So. Herzlich willkommen zu dësem klengen Animal Crossing Stream mat engem ganz speziellen Dag haut, nämlech Toy Day. Wat et genau ass, kucke mer eis haut un. An soundméisseg schéint dat ganz ok ze sinn. Ma perfekt. Ech hu gesot, ech fänken um 10 vir un. Ech hu lo 5 Minutte méi fréi gestart, fir och technesch ze kucken, ob do alles stëmmt. Schéint alles korrekt ze sinn. Dat eenzegt wat mer elo nach brauchen ass e Link. Dee ginn ech mer kuerz sichen. An dir gesitt schonn, vläicht kritt der elo e bësse gespoilert, dat deet mer elo leed, mee mir treffen haut op eng ganz bestëmmten Persoun. Eng ganz speziell Persoun. Looss mech just kuerz kucken, ob de Stream scho live ass. Facebook, dat ass ëmmer blöd. Ech géif jo och ganz gären e Facebook-Post dann man, mee dat ass alles e bisse komplizéiert, wéi YouTube dat moment handhabt. Jo, hei ass den de Stream. Hei si mer live. Anscheinend. Jo. Okay, ma dann huelen ech de Link mol. An da posten ech de mol einfach hei ran. So. Nice, de Thumbnail ass zwar falsch, mee bon, okay, dat kann ech och lo net änneren. Op Facebook wäert dat dann och de Fall sinn. Äh, muss een domat liewen, ne? Ech hoffen, dass YouTube dat sech dat geschwënn e bëssen ukuckt an dass dat Sharing Feature gefixt gëtt, respektiv mol iwwerhaapt rabruecht gëtt. So, ech denke mir leeë lass. Kucke mol wat dësen Dag eis bréngt. Niewebäi hunn ech och den Discord nach un. A wéi gesot, ass wéi ëmmer, dir kënnt natierlech gären bësse plappere kommen an den Discord, respektiv am Chat interaktiv matwierken. Wat maache mer haut? Mir spillen den Toy Day duerch. Ech weisen iech alles, wat der braucht, wat der musst maachen. An jo, muer gëtt et dann nach eng Opléisung zu deem Dag. Sou, d'Melinda begréisst eis schonn mat enger Chrëschtdagsmutz. Hatt ass och schonn an Chrëschtdagsstemmung. Hallo liebe Bewohner, es ist Donnerstag der 24. Dezember 2020, 13.47 Uhr, hier auf Starlink. Heute ist Spielzeugtag! Und es soll wohl gerade jemand voll beladen mit Geschenken über die Insel spazieren. Hm, wie kann dat nëmme sinn? Falls ihr auf unseren Besucher trefft, fragt ihn ruhig nach einem Geschenk. Vielleicht bekommt ihr ja eins. Oh jo, a mir kréien e puer Geschenker. Wéi gesot, et ginn e puer Missiounen, déi mer bei him maachen. Näischt Opwänneges am Fong. Mir brauche just Materialien an do fäerten ech, dass ech keng Materialien hunn. Dat heescht, fir d'éischt muss mer mol e bëssen sammele goen. Näischt Graves, mir musse just e puer gerëschte Beem rësele well mir brauchen déi déi Ornamenter do, déi Chrëschtdagsbullen. So, damit sind wir für heute am Ende. Ich wünsche euch allen noch einen wunderschönen Tag. Jo, dat kréie mer schonn hin. Ech roden iech och un, et am Dag ze man, well owends ginn är Bewunner halt schlofen. A wann déi schlofen, also ja, wat heescht owends, an der Nuecht ass et halt e bësse méi opwenneg, da kënnt der hinne keng Geschenker man, well mir wäerten haut divers Saache man, mee fir d'éischt mol d'Haaptquest. Fir déi Haaptquest muss ech fir d'éischt mol eppes kontrolléieren. Dofir brauch ech nämlech, wéi gesot, Materialien an déi hunn ech nu mol nach net. Heescht, wann am Schaf näischt ass, dann hunn ech guer näischt, mee Normalerweis hunn ech der nach, well ech hunn natierlech kee Gléck mat deene Festtags-DIYs. Déi fléien zwar Ballonen iwwert meng Insel, awer net déi richteg. Vun deene bloen hunn ech der genuch a vun deene rouden och. Lo weess ech net, déi giel, sinn déi elo nach zu anescht bäigeuerdnet oder hunn ech einfach keng gieler? Déi gieler sinn och méi selten, mee näischt Graves. Oh, an dat do brauche mer och méi spéit nach. Do hunn ech och eppes virbereet. Perfekt. Sou. Ja, mir sinn och schonn gekleet wéi de Kleeschen. Respektiv de Santa Claus. Ähm, a mir ginn och gläich mam Jingle schwätzen. Dat ass de Kleeschen an Animal Crossing souzesoen. Mir brauche just der Chrëschtdagsdénger. Ah, eng giel. Mir brauche vun all Faarf 3 Stéck. Eng giel ass scho mol net schlecht. Normalerweis kritt een déi ganz Zäit konstant där Schmuck aus deene Beem raus. Ja, dat ass eng blo, nach eng rout, nach eng rout. Mir brauchen awer déi giel. Mir mussen nach gieler fannen. Ouni déi leeft nix. An déi giel sinn natierlech leider och e bësse méi selten wéi déi rout an déi blo. Dat heescht awer net, dass mer keng kréien. Gi mer mol bei en anere Bam. An d'Musek, wann der nolauschtert, déi ass och e bëssen anescht. Post hu mer nach vum Lomeus, jo dee war gëschter nach bei mer, deem hu mer nach e schéint Modell gebaut. Stelle mer mol heihinner vun engem Lacksammler. Jo, ech weess net ob ech dat schonn hat, mä op jiddefalls lo hu mer et. Sou. Oh, kuck an, d'Bewunner sinn alleguer gerëscht mat Kleesechersmutzen. Mega süß. Mir rennen elo just schnell bei sou Dekortrice, fir bësse Schmuck ofzegräifen. Well ech déi... Ah nee, elo rennen ech hei am Krees. Am Fong misst ech do rop. Ja gutt, dann renne mer bis am Krees. Ech begéine mer och eise Schnéimännecher. Sammele mer do eis och nach deen een oder anere Stuff bei zesumme fir hei mam Kleeschen ze schwätzen. Well den Dag deen huet zimmlech cool Items déi mer haut kënne kréien. Also et ass wierklech derwäert den Dag ze spillen. Oder dat Event. A muer kréie mer dat krassten Item. Wat mer muer kréien ass gëtt de Wahnsinn. Komm, lo nach eng giel Bull an dann si mer gutt. Bill wëll eis jo anscheinend Bulle schenken. An do ass déi lescht Giel. Ok, perfekt. A lo kommen souguer zwou Gieler. Wow. Dann si mer lo gerüstet fir mam Jingle ze schwätzen. Ech hu keng Ahnung wéi hien am Däitschen heescht. Mä dat gi mer jo lo och gläich gewuer. Oh, an d'Anka mat der Kleeserchersmutz. Ah, mega cute. Si sinn alleguer esou cute. Huet den Tom Nook och eng un? Ja! Waart mol, ech wëll mat dem schwätzen. Ech wëll, dass e sech weist. Waart mol, an der Poubelle läit do eppes. Ausbauteil. Strëmp mat Lächer. Oh, an eng Béchs, dat ass och gutt. Déi brauch ech. Muss nämlech nach eppes fir den Recycling Center craften. Ja, sou een hunn ech och gebaut. An den Tom Nook, mega cute. Einfach mega cute. Nice. Okay. So. Do ass jo eise Kleeschen. Ech denk mat him schwätze mer lo direkt. Wourëms geet et lo? Ah, Chris heescht deen einfach. Okay. Jingle ass méi cool. Mee Chris passt natierlech och, jo. Christmas, ne? Wien et nach net matkrut, et ass de 24. Dezember. Okay. Ho, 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 frohes Fest. Ich bin Chris, das schwarznasige Rentier. Ist das nicht eine ganz besondere Jahreszeit, die wir gerade haben? Noch dazu feiern wir heute den wohl aufregendsten Tag des ganzen Jahres, den Spielzeugtag. Ja, heescht natierlech net Chrëschtdag, ne, ass jo bewosst. Nintendo ass jo do zimmlech opginn an sou chrëschtlech Feierdeeg ginn zwar gefeiert, mee heesche ganz anescht, well natierlech an aner Religiounen och aner Fester gefeiert ginn, awer ëm déi gläich Zäit. Wéi gesot, ech hunn och ni eppes mat iergendwelche Religiounen um Hutt gehat an vun dohier fannen ech déi Ännerung elo net sou schlëmm. Ass just vläicht e bëssen ongewinnt, mee bon, muss ech jo upassen, ne? Hat mer jo scho puer mol dëst Joer. Sou, na, wie läuft dein Spielzeugtag bisher denn so? Genießt du die Festtagsstimmung? Leider gibt es da ein winzig kleines Problem, das die Stimmung trüben könnte. Oh nee, ich habe das Geschenkpapier vergessen. Ist das zu glauben? Hier stehe ich nun, bepackt mit Geschenken für Groß und Klein, vom Chef höchstpersönlich ausgesucht. Nur eingepackt sind sie halt leider nicht. Jo, elo kréie mer vun him halt eng Bastelanleitung, déi eis Geschenkpabeier erléiert. A genau dofir, well mer dat dräimol crafte mussen, brauche mer och dräimol vun all Faarf sou eng Chrëschtdagsbull. Ech renne bei mäin Knaschtplaz, well da kann ech an engems och eng Puppelstut craften. Ech hätt am Ufank vun Animal Crossing hunn ech geduecht ok brauch ech souwisou net, mee elo wou ech den Dumping Place hunn, jo géif ech ganz gär sou eng Poubellstut craften. Äh Moment, ech hunn d'Geschenkpabeieranleitung nach net geléiert ne? Nee. An ech héieren och e Ballon. Mengt der mir kréien nach eng Festdags Déngen doraus? Wou ass dee Ball? Normalerweis kënnt en, jo do ass en. Dee gënne mer eis och. Also mir chillen haut e bëssen ne. Ech weisen iech d'ganzt Event, awer mir maachen dat ganz gemittlech. Mir rushen hei net duerch d'Spill. Sou, ech géif ganz gären dee Ballon do treffen. Wann en och lo net disappeared. Nee, en ass gelant. Zwar um Schrottplatz, mä hoffe mer mol, dass do eng... Oh, Golderz, jo, dat huele mer och. Okay. Net dat, wat ech lo wollt hunn, mä okay, Golderz kënne mer och huelen. Anscheinend eist Geschenk vum Jingle. Perfekt. Sou, lo crafte mer Äh, mol eng Poubellstut. Dat ass och Geschenkpabeier, wann een et sou wëll huelen. Na? Ähm, jo, an dann den legendäre Geschenkpabeier. Jo, wéi gesot, d'Rezept ass easy. Kuckt einfach, dass der 3 vun all Faarf hutt. An da kënnt der dat Pabeier scho bastelen. Och gutt, e Kleeschen, deen d'ganz Joer quasi näischt anescht ze dinn huet, wéi Geschenker ze verpaken, vergësst dann natierlech um Dag selwer säi Geschenkpabeier. Eieiei. Do ass och duerch Covid e bëssen eppes stoe bliwwen, mengen ech. Sou, 3 Stéck hu mer gebastelt an da gi mer zeréck bei den Jingle. An da kréie mer eppes mega cooles. Also d'Mechanik déi un dësem Festtag lo stattfënnt ass meng ech ultra nice. Gouf et meng ech och an New Leaf schonn sou hallef, mee hei ass et nach eng Kéier mega cool. Natierlech och net méi sou schwéier, well fréier war et e bëssen méi speziell. Bist du schon fertig mit dem Geschenkpapier? Dürfte ich es dann bitte haben? Klar, hier. Bitte schön. Oho, vielen Dank, dafür hast du dir eine Belohnung verdient. Ein schickes Spielzeugtag-Sockenset. Genau, dat ass ultra wichteg. Was wohl passiert, wenn du sie heute Nacht bei dir zu Hause aufhängst? Nun denn, da du mir bisher so lieb geholfen hast, will ich gern noch mehr Festtagsfreude mit dir teilen. Wenn du möchtest, darfst du mich beim Verteilen der Geschenke unterstützen. Wie klingt das? Jo, dat maache mer! A wéi gesot, haalt déi Festtagssocken do am An, déi sinn ultra wichteg, wann der dat mega gäilst Item, wat der dëst Joer kënnt kréien, wëllt hunn. Dieser magische Geschenksack ist gefüllt mit allerlei Geschenken für die Bewohner dieser Insel. Deine Aufgabe besteht darin, mit dem Geschenkesack in der Hand sämtliche Geschenke zu verteilen. Aber trödele dabei nicht herum, denn sobald es 5 Uhr schlägt, verliert der Geschenksack seine Zauberkraft. Jo, dat maache mer. Dat packe mer schonn. Jo, wéi gesot, dee Rucksack ass zimmlech speziell, well dir kënnt op de Rucksack halt drécken. Jo, dir kënnt natierlech ausdoen, mee dir kënnt och erakucken. An da gitt der gewuer, wéi vill Geschenk der der nach verdeele musst. Wéi gesot, all Bewunner sollt een kréien. Dir musst awer net auswielen, wat de jeeweilege Bewunner soll hunn. Jo, ech denken, mir fänken direkt mol mam Anker un. Pass auf, bei diesem Kostüm werden alle denken, du willst dem Weihnachtsmann Konkurrenz machen. Jo, maa mer jo och quasi. Mir iwwerhuelen quasi säi Job. Hier ein Geschenk. Oh, d'Anka ass direkt dat éischt, wat een kritt. War der Weihnachtsmann zu beschäftigt und hat es deshalb dich angeheuert? Bitte bestelle ihm meinen herzlichen Dank und dir danke natürlich auch, Schnuppi. Yes! Sou, een ass ausgedeelt, lo dierften et nëmmen nach 9 sinn. Sind noch immer 9 Geschenke drin. Ja, okay, ma dohannen ass Annette. Soe mer der Annette och direkt Moien. Kritt dann och e Geschenk. Ja, nennt sogar de Weihnachtsmann einfach Chris. Okay, cool. Ja, mir hat ass kee Renndéier. Äh, ech hunn jo e Renndéier. Oh, en hatt gëtt eis souguer e Geschenk. What? Aufklapp Bilderbuch. Ah jo, okay. Salut Ziege. Jo, si ginn Iech, ähm, also falls der et verpasst hutt Är Spillsaachen am Buttek ze kafen, si ginn Iech lo tatsächlech, also alleguer d'Bewunner, déi, jo, déi ganz Toy-Saachen. Dat Coolst ass, si ginn Äech verschidde Faarwen. Dat heescht, déi festgeluechte Faarf, déi Dir bei Äech an der Stad ze kafe kritt, déi konnt Der Äech erwierben an si kréien Äech random, egal wéi eng Faarf. An et ass zimmlech cool, dass ech elo dat rosat krut, well dat hunn ech nach net fonnt bei iergengem hei um Discord-Server an och nach, jo, doduerch nach ni gehat. Elo hunn ech et, dat ass cool. Sou, nächsten ass Knuspi. Moie Knuspi. Hier ein Geschenk. Ein Geschenk für mich von dir? Oh, das ist ja vom Weihnachtsmann. Und Chris hat dich... Firwat nennen déi hien alle Chris, Mann? Als ob, als ob se alleguer dem Weihnachtsmann seng Telefonsnummer hätten. Jo, okay. An och vum Knuspi kréie mer e Geschenk. Dat ass och cool. An zwar e Kinderzelt, déi si mega cool. Domat wëll ech och nach am Summer eppes bauen. Äh, huele mer kuerz de Ballon do vum Himmel. Komm, sëffen DIY. Ey, en Tannenbaum! Yay! Leschten Dag viru Chrëschtdag kréie mer dann endlech dat, wat ech déi ganz Zäit gesicht hunn. Ass dat deen, deen ech mengen? Vläicht hunn se jo all dem Kleeschen seng Nummer, just du net. Jo, anscheinend. Sou, crafte kann ech et anscheinend nach net. Jo, mir feele warscheinlech déi giel Bulle rëm. Mee et ass tatsächlech dee grousse Chrëschtbam, deen och virum Rathaus steet. Ok, cool, dee crafte mer dann puer mol, well dee wëll ech hei, wollt ech am Fong beim Tom Nook do opstellen, mee ass jo Huet jo gemengt net ze kommen. Stellen ech mer een an de But, an de Buttek, an d'Haus an bei den Tom Nook. Also zwee Stéck vun deene crafte mer eis. Sammele mer herno wa mer fäerdeg sinn mam Toy Day. Méi cool. Endlech huet d'Spill mol, jo, gemengt léif ze sinn. Well et ginn esou vill cool Items. Oh kuck do! D'Fatima, ech si gespaant wat hatt seet. Et ass schued, si wäerte warscheinlech nëmmen dat nämmlecht laberen. Mee et ass déck schued, well hatt ass jo quasi sou eng Art weiblecht Renndéier, keng Ahnung. Ah, an hatt gëtt mer kee Geschenk, wow. Sou, ähm, den Benjamin ass doheem. Da gi mer mol kuerz säin Haus stiermen. Äh, wien hu mer dann nach? De Markus feelt nach. D'Sabine feelt nach. Den Ottfried. Genéiss den Donut, ech komme just kuerz der e Geschenk bréngen. An hien ass jo och e Renndéier. Ja, also wann hien de Weihnachtsmann halt Chris giff nennen, giff ech et verstoen, mee déi aner, weird, weird. An wat kréie mer vun him? En Autobahnrennen, ok. Ech fannen do d'Faarwen net sou cool, also do geet mer eng duer, do muss ech se net all hunn. Ech wëll se zwar all sammelen, na, wéinst dem Katalog, mee. Et ass lo net sou wëll, wann ech do lo net all Faarf direkt hunn. Ja, kuck, hunn ech schonn. Mee ok, mir meckeren net. Ech denke mir rennen lo. Ah, den Ottfried ass och schonn hei baussen. Ma perfekt. Dee sammelt anscheinend schonn Holz fir de Chrëschtbam ze bauen. Hä? Hallo? Ok, firwat wollt dee lo grad kee Geschenk vu mer? Hunn ech anscheinend net oft genuch mat em geschwat. Jo, gëtt och kee Geschenk. Okay, dann halt net. So, äh, den nächsten ass dann d'Sabine. Hat ass jo hei an der Géigend. An ech mengen, de Markus ass och doheem. D'Sabine ass och doheem. Perfekt. An dann hu mer se all. Den, den Huschke, ass de nach do? Ech weess schonn net méi, ob den Huschke bei mer lieft, mee ech menge schonn. An da si mer scho bal duerch. Hatt huet eng schéi Wunneng, Mann. Hi Sabine. Yes! Och hatt gëtt kee Geschenk. Okay. Mee bon, mir kënnen eis herno nach Geschenker ergatteren, well et gëtt e klengen Trick um Toy Day. Dee muss ech iech och weisen, falls der déi Kaddoen do, also falls der dat doten wëllt alles hunn an der awer och, wéi soll ech mol soen, e volle Schaf hutt mat vill Schrott, deen der wëllt lass ginn, dann ass haut den Dag fir dee Schrott ze entsuergen a plus ze goen. Ech weisen iech dat gläich. Markus! Hei, kriss e Geschenk vu mer. Vom Weihnachtsmann? Ja, das ist mega cute, dass hien halt Weihnachtsmann seet. Hien ass einfach sou Raubtier. Das ist einfach so cute. So, äh... Ich habe noch immer Geschenke für Jimmy und Tuschke. Ah ja, den Jimmy. Ech vergiessen den Jimmy ëmmer. Mee okay, nach zwee Stéck. Nach den Huschke an den Jimmy an da si mer duerch. Perfekt. Bon, da renne mer mol schnell bei den Jimmy, well deen ass am wäitste fort an ech gleewe kaum, dass deen an der Stad ass. Dee wëll ëmmer, ëmmer wann ech streamen, wëll deen halt mat senger Wunneng flexen. Verständlech, ne? Ass net, jo, natierlech ass en doheem. Da kucke mer eis nees d'ganz Zodiac-Rei un. A säi Staubsauger, oder wat en do stoen huet. Keng Ahnung, wou en un dee komm ass. Vläicht ass et en neit Sternzeechen. An e botzt natierlech och nach seng Flex-Items, ne? Nee, seng Wunneng ass wierklech cool, also neidesch, well déi Items ze craften si schonn net bëlleg an déi Items och nach zweemol ze hunn, Respekt. Sou, ähm, dann hu mer nach den Huschke virun eis. Jo, an dann baue mer, äh, sammele mer erëm Ornamenter a mir man nach e puer aner Saachen. Sou, den Huschke, denken ech, ass dann och doheem. Dat heescht, bei dee renne mer elo einfach an dann ass dat éischt vum Toy Day schonn eriwwer. Moin Huschke! Hien ass einfach eise Kaffisdude. Ech sinn einfach eng Ierbes fir hien, okay. Äh, Huschke, ech hunn e Geschenk fir dech. Bitteschön. Jo, ok, an domat hu mer alles ausgeliwwert. Seet dee Rucksack lo iergendeppes? Kënne mer deen eigentlech halen? Dat weess ech och net. Der Geschenksak is leer. Ok, da gi mer elo zeréck bei de Chris. An da kréie mer vun him eppes zimmlech Cooles. En zimmlech coolt Item. Souwäit ech weess gëtt et keen Zauberstab dëst Event, wat bësse schued ass, mä jo. Dofir kréie mer awer eppes zimmlech cooles fir eis Stad ze dekoréieren, respektiv eis Haus. A kuckt och d'Rathaus gesäit mega schéin dekoréiert aus. Och do uewe gesinn ech lo grad déi. Girlanden do, déi liichten och en Owend nach. Jo. Und wie läuft's mit den Botengängen? Bin fertig. Dann wollen wir doch mal sehen. Du hast es tatsächlich geschafft, jedes Geschenk hat seinen glücklichen Adress Adressanten gefunden. Oder Adressaten, keine Ahnung. Den Geschenksack brauchst du dann wohl nicht mehr. Oh nee, ech wëll deen awer hunn. Ich bin wirklich dankbar, dass ich mit dir den Zauber dieses Spielzeugtags teilen durfte. Doch genug der warmen Worte, denn ich habe hier noch ein paar Geschenke für dich. Zunächst einmal eine kleine Bastelanleitung. Okay, dat weess ech lo direkt net, wat et ass. Doch damit ist nicht genug. Du kriegst noch den Spielzeugtag-Schlitten. Ja, deen ass cool. Dee kënne mer eis lo als Trophée souzesoen an d'Stad stellen. Jo, an ech mengen hien ass lo fäerdeg, also mat him si mer duerch. Ech stellen säi Schlitt awer nach heihinner bis dass en halt um 5 Auer moies vanisht. Ähm, jo, dee gesäit nämlech sou aus an dat ass mega cool. Kann een do dra sëtzen? Ah jo, kann een. Ah, okay, et ass eng Bänk, awer et kann ee sech net sou dréinen, dass een de Schlitt och fuere kann. Mee okay. Also dat ass wéi gesot den Schlitte. Mega cool natierlech. Loosse mer halt sou hei stoen. Ähm, ja, an déi aner Saachen, déi ech iech lo weisen, Geschenkeberge. Ah, dat ass och mega cool, jo. Dat kann ee sech och an d'Wunneng stellen, respektiv hei baussen iergendwou bei de Bam. Ech maachen dat bei den Tom Nook säi Bam. Also mir crafte lo souwisou e bëssen. Loosst mech just d'Materialie sammelen, ne? Mir kënnen nämlech... Elo esou Bierg voll Kaddoen man, mee ech weess elo guer net, muss een dofir och Geschenker hunn? Rotes, rot Geschenkpapier brauch een dofir, okay. Wéi ass eng spezifesch? Kann ee sécher och ëmfierwen. Mä da kucke mer mol, ob mer iwwerhaapt rotes Geschenkpapier iwwerhaapt hunn. Zum Geschenkpabeier kommen ech souwisou elo gläich nach. Oh, an déi zwee hunn och einfach eng Mutz un. Mega cute. Äh, weis mol, Geschenkpabeier. Nee, mir hu gréng a giel leider haut. Okay, dat heescht, ja, Kaddoe kënne mer leider net craften. Oh, de Pabli ass och cool, de Kap Kabuki. Schirm. Ja, okay. Kaddoe maache mer dann net. Mee mir kënnen elo nach aner Stuff maachen. Mir kënnen nämlech elo souzesoe Schrott einfach a Geschenkpabeier awéckelen an da kënne mer eis déi ganz Toy Items zesumme sammelen an all verschidde Faarwen. Zum Beispill ech kéint elo einfach hei, oder hunn ech iergend e Schrott am. Jo, do, Leem. Leem kënne mer elo mol einfach an dat gelb Geschenkpaket hei dra man. Sou. Da lafe mer bei iergendeen. Ja, Anker elo net, nee. Mir huelen hien hei. An deem kënne mer normalerweis dat elo. Zum Spielzeug hätte ich da ähm, ein Geschenk für dich. Sollen wir uns gegenseitig beschenken? Ja, aber gern, genau. Voilà. Ech kann him lo einfach Trash ginn an hie gëtt eis halt iergend en Item aus der Spielzeugrei. Also wéi gesot, dat ginn och keng Minuspunkte an der enger Frëndschaftsskala. Dir kënnt einfach schenken, wat der wëllt an si ginn iech dann Jo, Items. Also sou wann der keng Méiglechkeet hutt verschidde Saachen ze kréien, kënnt der sou déi verschidde Faarwen halt sammelen, wat mega cool ass. Ech wäert elo net alles sammelen, vläicht herno privat fir mech, ne. Wat ech elo nach wäert man ass Iech eppes ganz Wichteges weisen an déi Chrëschtbeemecher craften an da gi mer nach Schnéimännecher bauen. Ähm, da, well déi Strëmp, déi mer kruten, déi si super, super interessant. Also ech roden iech, hänkt déi hei onbedéngt op, well do kënnt iwwer d'Nuecht eppes ran. Tatsächlech kënnt do en Item dran. An et wär wierklech schued, wann der dat Item verpasse géift, well et ass wierklech derwäert. Hänkt iech déi Socken do un d'Mauer, et ass och egal wou. Mee d'Haaptsaach si hänken do. Voilà. Ech hu lo e bësse vill Socken do hänken, mee ok, déi sinn déi wichtegst, déi Festtagssocken. Déi musst der op der Mauer hunn. Well iwwer d'Nuecht, wéi gesot, wéi hie scho sot, muer, wat mer och streame wäerten, befënnt sech do e speziellt Item dran. Ech verroden elo nach net, wat et ass. Am Chat kënnt der jo scho mol driwwer roden. Natierlech net spoileren, wann der et wësst, wann ech gleeft. An jo, do géif ech ganz gär e Chrëschtbeemchen hinstellen. Dee géif ech och ganz gär elo bauen. An da gesi mer, wat fir en Item muer do dra sëtzt. Wat brauche mer? Mir brauchen Holz, ne? Waart mol. Äh, ja, das schued, dass mer d'Kaddoen net kënne man. Kann een och ëmfierwen. Mä ja, ech hu kee roude Geschenkpabeier. Dat ass och ganz normale Kaddo, ne? De kënnt der och apaken. Wär cool ge, also am Fong theoretesch misst e jo, hätt ech sou gemat, Fescht, Festtagsgeschenkpapier an dann déi do Kaddoe gemeet, anstatt einfach rot Geschenkpapier. Ech weess net firwat dat Rezept sou domm gemeet ass, mee do brauch een och Kartong a Bauklotz-Set an ech mengen Kartong hunn ech de Moment net. Sou, Holz a Leem, wéi gutt dass ech mäin Leem verschenkt hunn, mee bon, misst ech nach genuch am Schaf leien hunn. Dat normalt Holz an jo, kuck, ech ginn ënner am Leem. Ech hunn och nach puer Steng mat, déi verpake mer dann einfach. An wann den een oder anere Bewunner iwwert de Wee leeft, ja, Dir wësst schonn, ne? Sou, dat Geld kënnt hei eran. Äh, dee ganze Schrott, deen ech net brauch, geet an de Schaf. Gottesanbeterin-Trophäe ass näischt Spezielles. D'Kinderzelt kucken ech mer nach un. E ganz normaalt wäisst. Ok. Ey, iergendwéi passt dat iergendwéi hei eran, mee ok, gutt ze wëssen. Dat stellen ech och iergendwou dobaussen hin. Weess ech och nach net wou. Hei sinn nach e paar Lochsocken. Déi kritt nach een. Oh, a mir kënnen déi domm DIYs lass gi, Mann. Dat gëtt esou eppes vu verschenkt, ech schwieren der. Ewech domadder. Ech wëll dat net méi gesinn. Sou, an dat geet an de Dingens. An dann bräichte mer nach Chrëschtdagsbullen, ne? D'Ostbauteil och an de Schaf. An dat och an de Schaf. De Rescht brauche mer. Äh, ja, eis feelen nach der Goldschmucker. Also 8 Stéck misste mer där sammelen. Okay. Kréie mer schonn iergendwéi hin. Ähm, ja, déi Spillsaachen, déi do stinn, déi hunn ech mer vu Kolleegen aus anere Stied zoukomme gelooss. Äh, d'Zelt stellen ech lo mol einfach heihinner, well ech keng aner Plaz lo hunn. Sou, passt och iergendwéi perfekt. Müllsäcke-Set muss mer nach ofginn, stëmmt. Hello, knapps doheem muss een vill preparéieren fir d'Event. Äh Ben, du brauchs vun all deenen Chrëschtdagsbullen jeeweils 3. Da muss de Geschenkpabeier craften. Dat gëss de dengem Kleeschen zeréck an da kanns de 10 Geschenker un all Bewunner ausdeelen. An dann bass du fäerdeg mam Event. Pass just op, du kriss Strëmp vum vum Kleeschen halt. An déi Strëmp brauchs de, déi muss de onbedéngt an dengem Haus ophänken, well muer kriss de dann en Extrem coole Cadeau dra geluecht. Ech verroden awer nach net wat. Dat wär alles. Also vu Preparatioun bréichs de am Fong nëmmen déi 3 Bullen do. An eis feelt et elo un deene gielen. Ass dee Bam da gewëllt eis nach gieler rauszebréngen? Jo, do ass eng. Ok, ech bréicht der 7 Stéck. Ja. Gutt, gi mer dem Bam mol eng Paus. An dann trëppele mer bei den nächste Bam. Ech muss jo nach e Schnéimännche bauen an meng Schnéiflacke siche goen. Hei uewe war nach e Bam. Deen huet relativ vill Giel rausginn. Kréie mer dann do vläicht och elo nach eng. Also den éischte Chrëschtbeemchen deen ech crafte kann, dee kënnt definitiv a meng Wunneng. An dono kënnt réischt dem Tom Nook säin. Ja, mee mat den giel Bullen hu mer kee Gléck. Sou, 1000 Sternis. Mir vergruewe wéi ëmmer erëm 10.000. Ech ginn déi Beem och iergendwann all lass, also déi Mënzbeem, oder ech stellen se all op eng Plaz, mee de Moment ass et halt wierklech nëmme fir Suen ze sammelen an wann d'Lach do ass, da mécht een et halt, mee oh, ech kann och meng Blumm, kann ee Blummen och apaken a Geschenk? Ech weess et net. Hei sinn nach vill, mee hei ass dat ganzt Onkraut. Wat halt de Wee verspäert. Da kënnen déi Bullen natierlech net rausfalen. Anscheinend wëllen d'Bullen och net rauskommen. Komm, gëff mer dach giel Bullen. Deen do Bam gëtt engem guer keng. Schlimm, schlimm, schlimm. Ah, do kënnt mol erëm eng blo. Mee déi blo brauch ech nit. Ech brauch gieler. Ech weess och net wéi laang déi Beem nach liichten, mee ech menge mol nach bis Januar, well déi ganz Festtagsrezepter och mengen ech bis de fënnefte Januar do sinn. Also wann der se viru Chrëschtdag net all hutt, dir hutt och dono nach Zäit. Mengen ech mol, si mer lo net sécher. Ech hoffen et just, well ech hunn all Dag gespillt, och méi wéi eng Stonn, also fir e bësse Ballonen ze farmen, mee ech hat einfach kee Gléck. Ech krut einfach keng DIYs vum Chrëschtdagsdéngens. Also ech hunn der zwar puer, jo, mee net all. An et sinn wierklech cooler derbäi, besonnesch fir hei baussent d'Stad ze rëschten, déi hunn ech absolut net gesinn. Wat mega mega sad ass. Sou, lo stelle mer eis Poubellstut mol schnell heihinner. Sou, dat ass zimmlech cool. Des kleng Mülldeponie. Fréier am Animal Crossing huet dat och sou ausgesinn. An da crafte mer eis e Chrëschtbeemchen. Mir stellen deem och, meng ech, den Tom Nook lo heihinner. Hat en halt Gléck, gëtt erëm virgezunn. Tannenbaum. An dee kann een och ëmdekoréieren, oder? Jo. Ech hunn déi nach ni gesinn, wéi déi... Also, ja, okay, et si wahrscheinlech erëm déi Standardfaarwen. Bloen, rouden ass... Deen ass schéin. Ja, deen ass och cool. Géif ech awer elo net fir en Top Nook seng Dier stellen. Dee gëllen ass och ok. Sinn zwar elo net sou Fan vu Gold, mee jo déi Chrëschtdags Goldschmucken déi een och ze kafe kritt sinn am Fong ganz ok. Dee wäissen ass och ok, just fannen ech e bëssen trist. Also dee stäerksten ass definitiv dee rouden. Ech denken ech wäert dem Tom Nook och dee rouden dohinner stellen, well wësst der firwat, mech stéiert e bëssen dass beim gielen na déi Schlaang do giel ass an dann de Stär och. Iergendwéi huet dee roude méi Ausdrock. Jo dach. Dir kritt deen heihinner gestallt. Ginn ech mer se schnell Dekorstoff kafen. A bei mech an d'Wunneng géif ech dee bloen halt stellen, well ech hau dës Joer halt sou blo gerëscht hunn. Mee da brauch man enker 4 där Bullen. Sou, hei kafen ech der mer nach. Da kann een der ni genuch hunn, well meeschtens, na, wann ee schafft, kënnt een alt owends heem, ass de Buttek scho zou an et muss een awer nach u senger Stad e bësse feilen. Ja, falls nach Leit am Chat sinn, wéi leeft denn ären Owend haut of? Also bei eis ass ganz normal, bësse méi speziellt Iessen, mee elo näischt besonnescht. Also wéi gesot, hei gëtt net sou krass gefeiert. Och muer net. Ähm, den Tannenbaum, dee wëlle mer rout man. Rout. An da kritt den Tom Nook den hei fir d'Dier gestallt. Soss laf, kuck hei. D'Fatima ass scho prett, déi wëll de Beemche gesinn. Bitteschön. Ja, da kéint een nach Kaddoen drënner stellen, mee leider hu mer kee roude Geschenkpabeier. Äh, Ben, wann s de nach am Stream bass, falls däi Buttek roude Geschenkpabeier huet, kéints de mer däers bëssen schécke, plez? Because, ja, I have none. Ech hunn och net am Schaf gekuckt, ob ech vläicht am Schaf rouden hunn. Seet hien eigentlech nach eppes? Glaubst du, meine Geschenke haben allen gefallen? Jo, nee, also seet net méi. Iwwerens, wann een d'berühmt Gemälde brauch, hunn ech och hei. Just Bescheed soen, da schécken ech iech et. Kucke, Sekonn. Jo, kee Stress, kee Stress. Alles chill. Leeft net fort. Ech perséinlech sinn och, weess, d'Leit schenke sech jo och ëmmer Saachen. Ech brauch keng Kaddoe méi. Also fréier war dat ëmmer witzeg, ne, als Kand, awer hautzudags ass mer dat zimlech egal. Haalt är Suen, schenkt mer näischt. Ähm, jo. Kucke mer mol an de Schaf. Vläicht hunn ech jo do Geschenkpabeier am Rouden. Nee, hunn ech net. Geschenkpabeier schéinen ech guer net ze hunn. Dat kann een och net nobestellen, oder? Hei ass och näischt Neies, nee. Äh, ech kucken dat enke kuerz. Dat wär jo dann hei bei deene méi spezielle Saachen, ne? Mee et schéint net sou ze sinn. Nee. Nee, Geschenkpabeier kann ee sech net sou bestellen. Okay. Jo gutt, dann ass dat mat de Kaddoe leider e bësse schued, dass ech déi iech warscheinlech net weise kann. Vläicht muer, ne, muer ass och nach e Stream, denkt drun, muer sinn déi Strëmp do omega wichteg, a wierklech omega wichteg. Jo. Dat heescht, mir beschäftegen eis elo nach mat de Schnéimënscher a sammelen nach eng Kéier 4 där giel Kugelen, respektiv schwätze mat de Bewunner, schenken hinnen Trash a si ginn eis halt dann eppes ganz Witzeges. Ben, falls de déi Spillsaache Oh nee, DIYs kann een net, ah dat kann net wouer sinn. Ok, da schénken ech iech déi, also déi éischt déi a menger Lëscht optauchen, déi kréien halt iergend en Trash DIY geschéckt. Ben, wann s de déi Spillsaache sammels an verschiddene Faarwen, du kanns mat denge Villager lo Geschenker tauschen, du kanns egal wat erapaken, ech hu Steng eragepaakt. An si ginn iech dann Spillsaachen an enger Faarf, déi der an der Stad net ze kafe kritt. Dat ass zimmlech cool. Und so schön perfekt. Oh nee, dat aarmt Anka, wéi d'lo enttäuscht gëtt. Ein paar Lochsocken. Ja, dofir kréien ech natierlech e Kaddo. An och de Knuspi kritt e Steen wahrscheinlech. Lass uns tauschen. Jo. Ja, eenzeg Viraussetzung, der äre Kaddo, deen der hinne wëllt ginn, muss halt a Geschenkpabeier agewéckelt sinn. Muss och net de Festtagsgeschenkpabeier sinn. Also alles chill. Ein Stein! Yay! So was jetzt grad voll im Trend. Have fun. Jo, an dofir kréie mer halt rëm eng Spillsaach. Mol kucke wat mer kruten. Plüschenchen, okay. Kuck mer mol. Jo, dee brongen, deen mengen ech hunn ech nach net gehat. An de Blechroboter, a wéi enger Faarf? Am rosaren. Oh, ech mengen dee krut ech geschéckt. Si mer awer net sécher. Hm, weess net méi. Bon, dann deet et mer leed, ee vun äech kritt elo d'Dräsch geschéckt. Ah, vläicht huet en den DIY jo net. Mee ech kann domat näischt ufänken. Gi mer déi da léiwer lass. Na, och do dunn hunn hir Chrëschtdagsmittchen un. Äh, yes. Freund. Äh, déi si relativ aktiv. Ah, him ass dat meng ech relativ egal. Dee kritt dee kritt einfach en DIY geschéckt. Oh, an déi zwee si cool. Dee Bréif ass cool. Sind DIYs net lass ka ginn, kann jo net wouer sinn. Ech verstinn einfach net, dass ee keng Méiglechkeet huet déi Dénger iergendwéi, keng Ahnung, dass ee se duebel kritt ass ok, ne, mee dass ee se einfach net lass gëtt. Verkafe kënnt der se, jo ok, mee méi schnell, et kann, et misst een einfach op de Buedem schméisse kënnen an dann iergendwéi, keng Ahnung, eng Bestrofung kréien. Wat weess ech, dass den Dag drop halt Knascht do um Buedem läit, keng Ahnung. Äh, jo, an dann en anere kritt dann och nach e Kaddo. Äh, wen hu mer dann hei nach, den aktiv inaktiv ass? Bei de Schnéimännchen Bréif vorbei, dee gesäit och schéin aus. Sou, dir kritt meng Kontosnummer geschéckt. Sou, perfekt. Yes! Perfekt. Dann hu mer halt och nees zwee Bréiwer verschéckt vun deenen, wat weess ech, 300 Stéck, déi mer musse verschécken. Sou, da beschäftege mer eis lo mat de Schnéimännecher. Ech hoffen, dass ech direkt en perfekte Schnéimännche kréien. A wann haut net perfekt gëtt, ass et mer egal. Haut waren aner Saache méi wichteg. An anscheinend kréint ech och kee Chrëschtbeemchen a mäin Haischen. Kann net wouer sinn, dass ech keng Ornaments fannen. Stëmmt, ech hunn och komplett vergiess e Fichtenbock ze fänken. Markus wollt een, oh ass och vergiess ginn. Jo huet jo keen Impact, ne ass e bësse schued. Mä bon, grad sou gutt. Soss wär ech nëmmen salty dass ech et net hikrut. Meng Schnéimännechersfarm ass am Fong hei hannen. Ass gutt dass ech sou vill Blummen an der Stad hunn, well da spawnen déi ganz Bullen einfach hei. Sou, vun dir kréien ech eng Schnéiflack. Vun dir och. Vun dir och. Ech mengen déi sinn all perfekt, genau. Gring a Minzgrün. Ok. Ja, dann halt Merci trotzdem fir d'Kucken. Mee da war dat näischt. Ah, Moment, wat ech nach net kucke war, ass den. Ok, nee, de Rainer ass net haut hei. Dat wär jo de Witz. Witzeg wär, wann en och eng Chrëschtdagsmutz un hätt. Also wann een de Rainer bei sech huet, kuckt mol, ob en och eng Chrëschtdagsmutz un huet. Sou, a mir bastelen e Schnéimännchen. Hoffentlech kréien ech e perfekten. Ech hätt wierklech Bock haut nach e Rezept ze kréie vum Schnéimännchen, well déi, mir feelen nach déi, den Äisplateau. Ech géif sou gär eng Äisbar fir am Fréijoer ufänken, dass déi am Summer do steet. Kann ee relativ cool Saache man. Sou, déi Kuel ass geschwënn gutt. Kucke mer enke kuerz, ech vergläichen ëmmer, ass en Trick deen ech fonnt hunn am Internet, et soll een ëmmer mat sengen Aen vergläichen. Déi grouss Bull soll an sech uewen mam Aen op enger Linn sinn. Ja, do geet nach e bëssen eppes. An déi kleng halt ënnen. Ginn natierlech och heiansdo schif, mee meeschtens klappt et. Dat schéint de Maximum ze sinn. Da reie mer dee kuerz an. Sou, hei uewen hinner. An da baue mer nach eng kleng Schnéibullchen. Ja, sou kleng och net. Also meng Schnéimännecher, déi ech a Real Life ëmmer gebaut hunn, déi haten ëmmer méi klenge Kapp, also zimmlech grousse Kierper an dann awer net all ze grousse Kapp. Mee déi an Animal Crossing, déi sollen anscheinend, jo, och nach en décken, en décke Kierper an en décke Kapp hunn. An si maache mir en décke Kapp, wann ech se net perfekt maan. Dofir wor besser eis den Schnéimännecher unzepassen an se net ze enttäuschen. Si Kaddoen virdefinéiert spezifesch op Anwunner wéi. Nee, eben net Ben. Du kanns däin Ruck an däi Rucksak kucken, deen s de kriss. Do steet einfach nëmme wéivill Kaddoen s de nach verdeele muss. Mee du muss guer net entscheeden, wee wat kritt. Si kréien einfach iergendeppes, wou de Chris halt virbereet huet. Respektiv den Jingle. Also do maacht der keng Gedanken, et ass net sou wéi an New Leaf, wou et méi komplizéiert ass. A wéi gesot, den Trade, deen s de kanns man, fir déi reschtlech Spillsaachen ze kréien, jo, do kanns de verschenke wat s de wëlls. Also, wéi gesot, ech hunn einfach hinne Steng geschenkt oder Trash, Poubellessaachen. Dat ass hinnen relativ egal. Huet och normalerweis keng Auswierkung. Sou, déi gesäit relativ gutt aus. Komm, sëff perfekt. Ja, dat kléngt gutt. Unglaublich, Farbe, Glanz, es stimmt einfach alles. Yes, den ass perfekt. Nice. Da gëff eis eng schéint Rezept. Komm, gëff eis déi Glacen. Eisbett, ok, d'Bett ass och ok. Ech fannen d'Bett zwar net sou schéin. Ech muss soen, d'Bett ass dat schwächst vu deenen Items. Fannen ech net gutt. Net schlecht, awer ech brauch et net. Ech craften et eemol an dann wäert ech et wahrscheinlech ni benotzen. Tabs am och net. Ja. Mir gefällt halt déi Decken drop net. Déi kann een zwar, ech weess, och customizen, mengen ech. Ja, gi mer lo gläich gewuer. Mee trotzdem, ech fannen d'Bett net sou nice. Oh, mir feelen souguer... Ah, déi Schnéiflacke gi sou schnell aus. Schrecklech. Ok, dat ass zwar bëssi enttäuschend. Keng Challenge. Jo, ass dat wat ech virdrun och nees ugeschwat hat, Ben. Du waars du nach net do. Äh, jo. Huet halt null Impakt, ne? Ass gläich vill méi egal. Äh, virdru war et halt och drëms gaang mat, ähm. Wat war et, wat war et? Ah, ech weess et net méi. Mee jo, ech hat dat gläicht Thema. Schonn ugeschwat, dass dat halt e bësse sad ass, dass een net. Ah, stëmmt, jo, personaliséiert Sätz, wann een de Kaddoe gëtt. Déi eng soen halt Chris an déi aner soe Weihnachtsmann. Et wär witzeg, wann d'Renndéieren halt wéinstens e bësse méi op de Weihnachtsmann giffen agoen. Mä bon. Ah, eng giel Kugel, wëll déi och mol eng Kéier kommen? Nice. Kann mer eise Chrëschtbeemchen och bauen. Äh, so, Schnéiflacken. Mir brauchen der 8 Stéck. Déi fléien jo relativ gutt hei ronderëm an relativ laang, also bis Enn Februar läit de Schnéi an kënnt der och déi Kristaller sammelen. Iwwert de Strand muss ech nach lafen, stëmmt. Ech hu souvill ze dinn, Mann, war souvill lass lo déi lescht Deeg. Ass do Sternsplitter, genau. Euphemia war gëschter beim Ben. Ähm. Ah, d'Sabine. Moment, Sabine, hunn ech e Kaddo? Du kriss einfach en Set Steng. So. Oh ja, tauscht wir. Ei, have fun mat Steng. Wirklich sehr hübsch, das Geschenkpapier. Aber auspacken möchte ich mein Geschenk natürlich trotzdem. Steine! So etwas Wertvolles. Oh Mann. Naja, immerhin kann hatt Werkzeug domat bauen an mir kënnen halt mat eise Saachen Puppenhaus. Oh, Puppenhaiser sinn och cool. A wéi, hei ass kee, wéi, hei ass keng Plaz. Kloer ass hei Plaz. Oh nee, dat Orange, dat krut ech scho vun engem. Ech weess net méi vu weem, mee iergendeen huet mer dat scho geschéckt. Egal. Oder ass dat giel? Kann och sinn. Sou, eis Flaschenpost. Mat Birnenteppich hu mer och nach net. Okay. Wat brauche mer dofir? Ach, Dropsgalle dauert lo laang. Äh, einfach 6 Bieren. Okay, déi baue mer eis och. Hm. Do ass eng Schnéiflack. Ah, déi hu mer lo verpasst. Bei wéi vill si mer? Bei 7. Nach 3 Stéck. Dann flitt nach eng. Oh. Sou, an dann brauche mer nach eng an da kënne mer dat Bett bauen. Da kucken ech mer un, wéi een dat ëmstyle kann. Mee ech mengen, dat ass wierklech net sou attraktiv. Am Strand läit och kee Gulliver oder sou. Ah, do hanne läit awer nach en Sternsplitter. Jo, et sinn der e bësse wéineg, mä okay. Ëmmerhin, an hei sinn eis 6 Bieren. Plécke mer déi och. Kënne mer och den Teppech do bauen. An d'Musek ass natierlech och super schéin, déi haut leeft. Vläicht och muer. Mol kucken. Oh, an hei, ja okay, d'DIYs, déi wëlle si jo net. Ginn ech net lass. Äh, dech brauche mer nach. Ja. Dach. Lo kënnt se. Ah, nee. Voilà, perfekt. Da gi mer lo bësse craften. gëtt sou lues alles voll. Do raume mer herno och e bëssen. Also maan ech privat. Oh Gott, ech hu jo en ganzt Bireset. D'Biren waren op Wild World ëmmer meng Lieblingsmiwwelen. Déi hunn ech ëmmer gesammelt. Ech hat ëmmer e Birenzëmmer. Deemoos waren dat Miwwelstécker, déi een halt kafe konnt. Haut craft een déi ganz Uebstsaachen. Jo, an dat anert ass dat Bett. Wou ass et? Do. Am Fong Verschwendung, mä ok. Eemol musse mer et jo gecraft hunn an eis och ukucken. Wat ass dat anescht wat ech crafte? Ah, den Eisbaum, jo. Deen ass giel. Ja, dat hei kann een normal d'Faarf änneren, ne, ja. Mee kuck, beim Bezug kann een tatsächlech keng Customize man an éierlech gesot, also nee, et passt einfach net dat Äis an et, ech hätt vläicht einfach Äis gemaat a keng Këssen oder sou drop geluecht. Vläicht sidd dir do anerer Meenung, mee mir gefält dat Bett absolut net. Absolut net mäint. Also wann een et wëll, kënnt et zur Roueg siche kommen. Am Summer, jo okay, wann ech natierlech seng Summer-Strandbar man, dann kann et nawell zimmlech cool sinn, mee sou fir eng Eis-Serie, also wann ee sou en Äisraum baut, éischter net. Äh, wat wollt ech lo nach man? Wat wollt ech nach man? Ech brauch nach... Ah, stimmt, ech wëll nach mäi Chrëschtbeemche bauen. Mat deene giele Bullen. A vläicht flitt jo nach e Kaddo laanscht. Äh, dat ass eng blo. Ass hei ass de wann gesinn ech e Kaddo hei oder? Äh. Eng rout Bull, eng blo. Komm, lo komm mol erëm eng giel. Please. Nö, eng rout. Oh, dee Bam ass voll mat Rouder. Ja, Blo huet sech entscheet mol ze falen. Okay, cool. Nach eng blo. Ah, do kënnt mol erëm eng giel. Perfekt. Ja, nach zwou. Mhm. Perfekt. Lo kommen déi giel. Nach eng. Ja, also wéi gesot, dir kënnt ëmmer um gläiche Bam rëselen, dee gëtt net eidel. Do fält ëmmer an ëmmer erëm eppes erof. Wiesselt just heiansdo d'Säit. Mee normalerweis kënnt der den Bam dout farmen. Do fält am Fong ëmmer eppes erof. Si sinn e bëssen enttäuscht, dat mam Geschenkpabeier nervt mech e bëssen. Ech géif gär déi Kaddoe halt craften. An et hätt ee missten dat Festtagspapier do huelen als Craftmaterial. Ech verstinn einfach net firwat een dat net mécht. Keng Ahnung, vläicht gëtt et e Grond, mä. Ech weess net, ob der dat matkrut, mee den, den amerikanesche President vun Nintendo, den Doug Bowser, den hat en Interview, wou en drop ugeschwat ginn ass, firwar een déi Super Mario 3D All-Star Collection do am Mäerz liquidéiert an aus dem eShop hëlt an esou. An hie sot am Fong näischt Spezifesches, mee hie sot, datt dono villäicht dat eent oder anert nach wäert kommen. Jo, d'Leit schätzen elo mat Virtual Console. Oder halt na eng remastered Versioun vun deenen Deeler, ne? Wat et ass weess keen, mä anscheinend kënnt iergend eppes, also passt do mol drop op nom 31 Mäerz, vläicht kënnt jo déi eng oder aner Ukënnegung. Sou, mir kënnen eis e Chrëschtbeemche craften an ëmfierwen. Ah, dee roude gesäit wierklech gutt aus. Ech hu lo grad deen beim Rathaus gesinn. E bëssen, keng Ahnung, traureg gesäit deen aus. Ech fannen en esou vill méi waarm a vill méi häerzlech. Bei mir maan ech dee bloen an d'Wunneng, jo, mee well ech halt, misst en net hei sinn an där Kategorie? Dach, do ass en. Ech maan dee bloen a meng Kummer, well ech halt de ganze Raum sou bëssen am Bloen hunn. An och mäin Haus blo ass an de Kranz blo un der Dier ass, na. Dann ass dat Ganzt. Hä? Hä, wat hat den, hä? Ok, war dat elo Grafikfehler oder firwat hat deen dee klenge Pinsel ënnen net? Keng Ahnung. War e bësse weird. Mee ok, do ass eisen Tannenbaum. Dee stelle mer eis an d'Wunneng. Ob een déi Strëmp ëmfierwe kann, weess ech net. Oder de Schlitt oder sou, kënne mer och gären enker kucken. Ech mengen awer net. Ech mengen déi sinn net ëmcraftbar. So, an dann kann ech endlech no der ganzer Adventszeit mäi Chrëschtbeemchen hei histellen, sou wéi ech dat wollt hunn. Schéin hei an den Eck. Ja, Kaddoen hunn ech leider keng. Mee d'Haaptsaach, jo, e steet wonnerbar do. Ech géif e ganz gäre schif stellen, mee esou, ok, dat ass ok. D'Fro ass elo just, wéi maan ech en? Stellen en, denken ech, esou, da gesäit een nämlech, wann en an d'Haus rakënnt. Ah, jo, awer ëmgedréint, waart. Ah, nee, lo, waart mol, ech muss dat kucken. Wëll ech, dass et schéin ausgesäit, oder wëll ech, dass ech, wann ech rakommen. Na, mir loosse sou, mir loosse sou. Dach. Normalerweis gesäit ee jo net duerch d'Mauer, dat ass halt elo just sou, jo. Dach, dach, dat ass ok sou. Dir kënnt jo mer jo och eng Kéier Är Meenung soen, wéi mäin Raum ausgesäit, ob, ob en Iech sou gefält, ob der de Chrëschtbeemche vläicht sech anescht histelle gift. Ech ka jo ëmmer nach hei, jo. Dat kennen ech am Fong och net anescht, dass de Beem, Beemchen heiansdo an der, am Wee steet. Sou vill Plaz hunn ech och net a menger Wunneng, dass ech kéint, jo, dass de Beemchen net grad an der Dier steet, ja. Ja dach, e steet gutt do. Ech hu kee Problem domat. Wann et ze vill perfekt mécht, ass et halt och rëm net gutt, ne? Och Animal Crossing an der Stad dekoréieren ass ëmmer bëssen onperfekt man, well wann et ze perfekt ass, ass et ze steril an dann gesäit et och net gutt aus. Äh, ech denken mir hunn alles gemeet fir haut. Ähm, ja, de Bierenteppich kënnt lo mol nach an de Schaf, dee brauch ech lo direkt net. Ech kann lo nach ee Geschenk tausche goen, kucke wat mer doraus kréien. Ja, Buedel ass keng Léisung. Spillzeug-Dino. Wat ass dat fir een? Deen hunn ech opgeraf, ne? Ja, dee stoung. Dee stoung bausse beim Nook. Den Äisbam, dee plazéiere mer vläicht nach. Mee ech pake lo nach iergendeppes hei ran. Äh, ja, komm, gi mer déi Steng nach lass. Sou. Kritt déi nach ee geschenkt. An da war et dat fir haut. Wéi gesot, deet mer leed, Kaddoe kann ech iech leider net weisen. Ähm. Ja, Anker krut scho Steng. Komm, Knuspi. Mat dir wollt ech net schwätzen. Dir wëll ech keng Steng schenken, soss kréien ech nächst Joer Steng geschenkt. Ah, Moment, kann all... Moment, kann een nëmmen eemol? Ah, wann dat sou ass, da gi mer bei den Huschke oder bei de Markus, déi déi halt nach an der Wunneng hocken. Da kann ee sech nach enker 10 Toy Day Faarwe siche goen. Ok, dat ass och cool. Also wéi gesot, déi Dénger lafen net fort, déi kënnt der d'ganz Joer duerch bestellen. Dat heescht, wann anerer déi am Katalog hutt an dir sicht nach Faarwen, jo, déi lafen net fort. Huschke! Oh, en huet sech e Café gemeet. Ja, se, se kéint elo drénken bei der Keelt. Bitteschön. Den Orga-Chat, der liicht. Äh. Jo, kuck mal nach wéi eng Spillsaach mer hunn an dann denken ech si mer duerch. Wéi gesot, dat war den Toy Day. Denkt onbedéngt drun är Strëmp do un d'Mauer ze hänken. Ah, mir kënnen an Dino. E gréngen, okay, oh, deen ass cool. Erënnert een un Toy Story. Mega cool. Okay, deen ass wierklech cool. Ähm. Okay. Äh, wéi gesot, dat war den Toy Day. Dat aller aller wichtegst ass halt déi Strëmp virun d'Dier ze hänken. A fir de Rescht ähm, wënschen ech dann e schéinen Hellegowend an dann e schéinen Chrëschtdag. Mee bon, muer gesi mer eis, wann der wëllt, natierlech moies um 10 Auer nach eng Kéier zréck. Dann kucke mer, wat dat mysteriéist Item ass, wat an där Strëmp do lant. Jo, an dann ass e bësse Paus. Ech mengen den nächste Stream gesi mer eis dann réischt den jo 31. Do kënnt och nach e Post, wahrscheinlech op Facebook an hei um Discord Channel. Mir maachen eng kleng Animal Crossing Neijoersfeier. Freet Iech do scho mol drop. Also do wäert mer dat ganz Nuecht duerch, also op jiddefalls ech wäert ganz Nuecht duerch mat Iech hei streamen. A wee Loscht huet, kann halt an den Discord quatsche kommen, respektiv an meng Stad oder an seng Stad goen a bëssen chillen. Ähm, jo. An dann gesi mer eis am neie Joer zréck mat engem neie Stream, mat engem neie Mount. An sou lues awer sécher komme mer zum Enn vum Projet Animal Crossing New Horizons. Ech denke mir erliewen awer nach zimmlech cool Abenteuer. A bis dann. Tschüss!